Okay, guys, good day, everyone. Welcome back to my YouTube channel. It's me, your lady, your friend, and your lover, Lady P. Obosh, aka Talk Your Own, I Talk My Own. I'm back here today for a news that just come up right now. All these our leaders, dem no go stop. Dem no go stop. Na God na go fit stop them for we. Today, I have this news and I say I'm going to bring it out for you guys also to see it and to hear it with your own ear. There is a video that someone just sent to me. I'm going to place the video. You guys, please, that particular video, I'm going to place it very soon in few minutes time. Listen to the video very well. Listen to the broadcaster of that news, what she was saying about our Nigeria politicians, starting from Muhammadu Buhari, Aisha with their daughter, how they have been stealing our money. They have been looting our money to go and put in American banks, different banks in America. They thief our money, they put them there, and the names of the banks and the amount of money which they have stolen from Nigeria, and they went to put the money in the banks in America. Una trust Donald Trump, na that one, nothing dey pass am by. E don bring out their yansh. E don expose our leader. E don expose them well well. Na im make this news come come outside now. My people, so go back again. Make I carry una go back. Make we go remember small before Buhari enter. Wetin Buhari tell us say he come for? He tell us say he come fight corruption and he wan bring change to Nigeria. So my people, wetin be the change wey Buhari bring? We no see am. Buhari himself is corrupt, more than corrupt. Buhari say na so when he enter, na so they say some people when he thief money, they don recover the money. The money wey they recover up to today, where those money dey? Where are those money they said that they recovered? Where are those money? This is how they have been borrowing money from China all the time. They will borrow money from China. They will borrow money. All the money they are borrowing from China, what are they doing with the money? We can't see anything they are doing with the money. They will borrow the money and they will now steal the money within themselves. They will share it within themselves. See now, Aisha Buhari, Buhari himself, Lai Mohammed, that one name, like, they always dey inside. That guy, that Lai Mohammed, eh? Minister of Information, na that one be o for Nigeria. Him name na liar, so na so him be dey lie, lie dey go. Him name dey inside. Aisha dey, Aisha Buhari, their own daughter, Muhammadu Buhari daughter name still dey inside with all the amount of money wey dem don thief go store for American different banks, and with the amount and with other ministers of Nigerians don thief our money go put for American bank. So, una trust Donald Trump now, he no dey hide the own. He don bring all of their yansh come out now. Now say this message, this news, no be only me one go hear am. My people, una must hear this one. Like as I tell una before, this my platform. We go talk funny things, politics, marriage matter, boyfriend and girlfriend, all the issue. We are here to discuss all of this. So any information from Nigeria, go dey bring am come this platform, make una dey hear and dey know wetin dey happen. Now I say this one, I go carry am come here. Buhari promise us change, we no see the change. He say he go deal with people wey dey corrupt, he no deal with anyone. Him himself na corrupt person, and him himself no fit do anything for Nigeria. This weak man, this boo boo weak man wey dem call president, na only how e take dey run go UK for treatment. Nose pain na e go go there, leg pain na e go go, ear pain na e go go. Na only that one. How to dey thief Nigerian money, na im make am dey waka, waka, waka. Dem no dey see am take dey do anything for Nigeria. Imagine una know say this mumu president come outside say he no know say Boko Haram matter strong the way e just be for Nigeria right now. My people, this thing, I say this matter must carry am come. The video now, I go put the video, abeg. Make una listen to the video carefully. Make una listen to the lady when e dey talk the news. How e take dey mention all of their names. E mention all of their names and the amount wey each of all of them thief and the bank wey dem thief the money dem go put for America. Now I say I go bring this one to my people, make dem hear am, make una still see this one. Una sef say this leader wey we get today, they are nothing but thieves. They are nothing but thieves. Criminal na im dem be. Buhari say he wan fight corruption, whereas him himself corrupt more than corrupt. This e group, they all corrupt more than corrupt. Na God na im go deliver us from these evil leaders' hand. I say I go bring this one, make una watch. Oya, I go put that video now, make una listen very well, make una see. Dem go say dem wan do road, dem wan do light, dem go go borrow money from China. Na so when dem borrow the money, dem no go do anything. Light we no go see, road nothing, nothing dey. My people, now I say I go bring this short one, make una see am una self, make una still hear am with una ear. Now so this one now I carry come o. If you never subscribe, subscribe. Below, and also don't forget to click on the notification bell so whenever we upload new videos, you will be updated. On the news today, Trump releases names of Nigerian politicians who stock looted funds overseas. US government unveils 16 richest politicians from Nigeria and names of US bank they stocked public funds they stole. Name, bank and amount. Aisha Buhari, JP Morgan Chase, New York, $2.9 billion. Kolorid Abubakar Lawal, American Express, New York, $2.5 billion. Garba Shehu, Wells Fargo, San Francisco, $2.3 billion. Ahmed Idris, Citigroup, New York City, $2.1 billion. Hey! Andrew El-Rufai, Citigroup, These people don kill person o. New York City, $2.6 billion. Femi Adesina, US Bank of Minnesota, $1.9 billion. Babagana Monguno Financial, No wonder dem no dey send person. Dem dey send for their children and their grandchildren. BB&T, North Carolina, $2.9 billion. Abayomi Olonisakin, Citigroup, New York, $2.3 billion. Sadiq Abubakar, State Street Corporation, Nigeria youth na fool. $1.9 billion. God forbid. Lawal Dara, Wells Fargo, San Francisco, $2.4 billion. Amina Zakari, Citigroup, New York, $1.8 billion. Oh boy. Zara Buhari, Bank of America, $1.2 billion. No wonder. Habibu Abdullahi, US Bank, Buhari pikin. $1.7 billion. Hey, sorry, coward. Baba Haruna Jaro, Ali Financial, $2.2 billion. Umaru Dambata, Bank of America, $1.7 billion. Aliyu Gusau, Ali Financial, $1.3 billion. Babache David Lawal, BB Financial, $978. Hey! Babatunde Fashola, American Bank, $2.4 billion. Chris Ngige, Northern Bank AA, $2.7 billion. Abdul Rahman Dambazau, Unity BS, $2.6 billion. Solomon Dalung, American Bank, $4.2 billion. Lai Mohammed, Ali Financial, $1.3 billion. No wonder. Mohammed Buhari, $3.2 billion. Aisha Hadiza Rika, $976 million. They don wait for Switzerland. What a shame. Because now they dey see their money. So guys, that's it on this news. I would love to drop a few Na America wey dey run go. Concerning this news. America, As you guys can see, Nigeria youth na be fool. Buhari Na dey craze all of una. They are all thieves. No. This is the same man that has been going after people, fighting over corruption. And yet, his money is $3.2 billion. He's even the highest on the list. No, the babies dey dance jalanta, dey dance azonto. And you can also find his wife and his daughter. So it is not a family business for them to steal in Nigeria. These people say they want a better Nigeria. Yet, this amount of money that they remove from this country can be used, if used properly, to make this country a better place. But what are they stealing this money for? When their future generation has no good legacy in Nigeria, what is the point of this money that they are stealing? Later, they keep on crying on how they are fighting insecurity, recovering looted funds. So this is where the looted funds is going to. These people are thieves. They've been stealing money from onset of time. This is not even news to us because we already know that they are thieves. This is just a proof. Imagine. I will commend Donald Trump for doing this. I don't know how they are going to come and apprehend them, because this money is too big. If you calculate everything, this is over $60 billion. Too much money, my brother, my sister. And these are the ones that Trump even found about. God forbid. One of the ones that are not in America. No wonder these people no send person. Because they know say the citizens na useless people, they no fit talk. To lie and this and that. But this is just blindness. Because anybody that is saying that is just blind. Imagine. You don't need Donald Trump to tell you that our government is corrupt and our leaders are looting money. Another president come dey tell them how. Nobody accused him of looting money. Oh my God, Nigeria. But years after he has died, God now his lootings have been recovered. by the USA government. So this money sef, that is what the Nigerian government is fighting after now. Na to speak English and dey make noise, na im dey sabi. What they want to use it, they want to use it and do, they don't even know. They are busy borrowing money, using Nigeria to borrow money from other countries, and then they leave the nation in debt and leave the seat. It is unfortunate that we don't have proper check and balance in this country. If not, all this rubbish will not be. Nigeria, sorry, una go hear.